Ketia season ahibo? Bacha khan toh kite bishi kheli thake na. Dangor khan bi kunuba toh khele ketiaba. Hoile bi bacha khan he bishi khelibole mon ase. Toh tai khan paper para kite toh banabo. Aro mosam toh sabo. Mosam kenika ase. Aro ki ase? Jaka toh bhal ase na nohoi? Bhal ekta ase na nai? Etu bhal para sai kena, etu ekjon jabo pare, duijon jabo pare, bishi manu jabo pare. Enika season time te tai khan kite kheli thake. Kite khelibo karne, kite urai dibo karne, dur jai dibo karne, tai khan ki hisab kore? Sobse number one toh hoile rusi toh bhal hobo lage. Aro number two ase, tai dur uthabo karne aro tanibo karne, ekdam susta para khelibo karne tai handle roller toh bhal hobo lage. Kite ase, roller ase, rusi ase, etu tinta toh bhal kura mili kena, ketia mosam din bhal hua din te, aro jaka bhal ekta te etu kite toh khelibole suru hoi, tai mon te ekdam icha nishina, aro mon thaka nishina khelibole paribo, moja lagibo. Ketia kite toh khele, discipline lage. Kite bi discipline lage, khela manu bi discipline lage. Kenika? Manu kun dhuri ase, etu nishina he kite toh bi biraile thik ase. Aro kite ase, ene thamasa kurina misa misi bothaile toh jaldi ghas ekta te lagi jabo pare, light wire ekta te lagi jabo pare, nohole baris ahile toh biji jabo pare. Etu sob mon te rakhi kena thik khelibo de. Eneka he moja kore. Acha, etu ekdin khelise, ekdam moja paise. Saisile, baris ahibo nishina hoise toh, tai aste para aro bhal ke balance para tanise, anise, ghor te jaise, rakhise. Hoile bi bosun aro ketia, bosun din ketia ahibo, etu hoi tai mon di ase. Ahi jaise, mosam saise bhal ase, kite toh ase, etia bi thik ase. Toh tai ekdam ground bhal ekta te jai kena etu khelibole suru hoise. Kheli ase, manu khan bi bishi sai ase. Tai ekdam khushi paise. Kheli ase, kheli ase, hoile bi tai laga mon te ki ahise? Oh, etia toh season bi off hoi ase. Aro uthai kite toh he kheli thakile ki hobo? Etu thik toh nohobo. Aji tak ki hobo? Tetia tai ki kuribo? Kite tai etia khelibole mon nai. Ki ase kam? Aste para kite bandi kena thaka rusi toh tai tutibo. Tuti kena ketia rakhi dibo hoise. Etu homoi para suru hoi kena kite toh mati te giribole ase. Mati te giri ase toh ki hobo? Paper ase, biji jabo, nohole bhangi jabo, nohole kunuba ani kena jui te jolabo paribo. Eneka kite laga life toh eneka thake. Etu kite nishina amar life toh kun banaise? Apuni ki kun banaise? Ami ki kun banaise? Prabhu Ishwar he banaise toh na. Kiman tak apuni Prabhu Ishwar logot kotha mani kena, tai logote bandi kena thake, iman tak apuni kote jabole mon ase, jabole paribo. Kiman dur uribole mon ase, etu jabole paribo. Hoile bi ketia apuni rusi toh bhangi kena jabo, mane, girja jabole mon nai, prarthana kuribole bi mon nai, Ishwar ke seva kuri thakibole mon nai. Eneka mon te ahi jabo. Etu mane ki ase? Apuni etia Malik logot bandi kena thakibole mon nai. Discipline te thakibole mon nai. Sabi, life is but a discipline. Hoi kena ase na? Etu jivan laga manu, life laga likha manu para. Etu karne etu life te discipline te, discipline toh thakibo lage. Apuni school puri ase naki? Discipline hobo lage toh. Discipline kuri kena, time thik rakhi kena, lesson noporile pass hobo naki? Nohobo. Division bhal napabo. Sapai jabole ase naki? Discipline para exercise toh uthai thakibo lage. Football khelibole ase naki? Uthai enika hobo lage. Mobile thori ase naki? Mobile thora te bi discipline te thakile to etu para apuni life to biya kuri dibo. Uthai tui kheli thakile nohobo to na. Nohole mobile para kuti thak, mobile te thaka ki dhon te khelibo lage, ki dhon te sabo lage, etu sob discipline ase to. Etu na chari kena sob ki ase, kiman pare etu kuri thakile etu nohobo. Hoile bi ki discipline ekta ase, enika birabo lage. Titia apunar life to malik para putha nishina, guide nishina apuni uthai uthai jabo, upor jabo, upor, kiman upor jabo, iman manu para apuni ki sabo, iman manu para apuni ki morom pabo, apuni ki lagi jabo. Sabi, Bible te amar jivan karone ki hobole etu sob ami khan dikhibo. Ketia apunar malik logot thakibo, apuni ki he kun para banaise? Prabhu Jisu. Tai logote uthai bandi kena thakile, uthai tai logot morom kuri kena, join kuri kena thakile, apunar life to kiman moja hobo. Sabi, guide para eku najane. Baris giri ase na, ghas te lagi ase na, electric wire te lagi ase na, etu tai eku hisab nai, eku najane etu. Etu nishina he, guide nishina he, ami khan life to bi, manu khan bi enika ase. Ekta kinar para saile, kenika ase? Kali porsu amar logote ki hobo? Bimar hobo naki? Asis pabole ase naki? Nohole jokhom hobole ase naki? Nohole ami laga rasta te dushman kunuba rukhi ase naki? Etu ami kobole napare to. Kot ase, ki ase, ki hobole ase, ami kobole napare. Etu karone ekbar bhabile guide ekta nishina he ami khan bi ase. Hoile bi ketia ami khan Prabhu koa, etu Bible te ami khan karone ki koise, tate he ami khan discipline kuri kena thakile, tai he ami laga jiban tu sob thori kena birabo, aro apunar uthai shanti jaga te tai rakhi dibo. Example ekta sabo koile, Exodus chapter 13, verses 17 para shuru hoi kena ekbar ami khan saile ki hoise? Israel manu khan Egypt chari kena Canaan pongchibo karne birabole shuru hoise. Titia jakha ekta pongchise. Israel manu khan prarthana kura nai. Etu ki dikha nai tai khan. Hoile bi jakha ekta pongchi kena Prabhu Ishwar he tai nijor mon bodli hoise. Kenika? Oh, etu to sita khata rasta ase. Kintu etu rasta te jaile tai khan jaldi dushman pabole ase. To dushman ketia pabo, larai kuribo karne tai khan bhoi lagi jabo. Aro jaldi ago Egypt te ghurai jabole tai khan koshish kuribo. To enika nohobo lage. Etu rasta to olop divert kuribo lage kuri kena, bhabna kuri kena, Prabhu Ishware Israel manu khan kun bi jana nai etu, hoile bi tai he dusra rasta para loi kena biraise, enika ami khan etu Exodus chapter 13 te dikhi pabo. Etu nishina uthai din ami khan to ene ami khan kam karone he, ami khan ki ki aim ase, etu kot jabole mon, ki kuribole mon, ki pongchibole mon, etu he bhabna kurina birai. Hoile bi ami khan rasta te jokhom ase, ami khan rasta te dushman ase, ami khan rasta te bimar ase, etu sob para Prabhu he uthai ami khan karone phelai de, rasta to bhal kuri de, aro ami khan shanti banai de. Ishwar kiman bhal ase. Ishwar ke uthai dhanyabad dibole to ami khan laga kam ase. Etu napauribo lage. Etu karone kiman tak apuni Ishwar logot thakibo, iman tak apuni laga life to moja aro shanti aro apuni ki pongchibole mon ase, etu pongchi kena moja para thakibole paribo. Suppose, modu to nakhabo lage. Kiman jon para ami khan huni ase, nakhabo lage, nakhabe koi ase. Hoile bi kunuba khai ase naki? Tai khan ke enika ami kobole mon ase. Apuni kiman free para modu khai ase? Iman tak modu bi apunar life te biya kuri dibo karone tai bi free ase. If you are so free to consume alcohol, so also the alcohol has also its own freedom to destroy or to do anything on your life. Etu thik ase tu na? Kon ki bi bhoi nai, kon bi apuni ke rakhibole noware etia. Ekdam free para modu khai ase to, etu bhabna mon te rakhibi. Kiman free para apuni modu khai ase, iman tak modu bi apunar jibon te ki tai kuribole mon ase, liver biya kuri dibo, gastric biya kuri dibo, etu hoi nohoi apunar financial status biya kuri dibo, nohole apunar family biya kuri dibo, shanti phelai dibo, etu sob to modu bi free ase, tai bi apunar life te etu kuribo. Kunuba to buji jabo, kunuba to yat ahi ase bola, ho ho, modu kha karne etu sob ami ki nalage etu sob ulai ase, enika. Etu karne biri hobe, sata hobe, modu hobe, nakhabole bostu ki ki ase, etu nakhabo lage. Ketia khabo, kiman dangor hobo, iman dangor ha ta apuni free pai jabo. Ketia free hobo, apuni etu para free para apunar life to biya kuri dibo. Etu karne mon te etu rakhi kena discipline thakibo lage. Prabhu ki koi, etu te bandi kena, Prabhu ki koi, etu ke discipline kuri kena thakibole ami aji bi apunar sob ke etu koi ase. Etu bujibo karne aro aji ami Bible para kisa ekta ani ase. Gospel Luke chapter 15 te ki koise? Chokra ekjon thakishe na? Etu chokra para tai laga baba ke ki koise? Apuni bi yat ahi ase bola. Baba, apuni para ami saman ki pabole ase? Bostu ki pabole ase? Poisa kiman pabole ase? Etu sob ami ke di dibe. Kele mane apunar logot ami etia nathakibo. Etu chokra para baba ke enika koise. Baba toh ekdum mon bikhaise bola. Dibole toh mon thaka nai bola. Hoile bi nadibo, enika nokoribo koile jhagra ulabo etu. Etu karne mon toh bikhaile bi tai ene di dise. Ketiaba kunuba ghor te enika bi hoi thake na, apuni bi dikhi na thakibo, huni na thakibo. Chon chukri khan kunuba toh hoile baba ama ke ekdam jabardast para poisa mangi thake. Apuni toh lui kena jaile thik nohobo, baba ama jane. Mon ekdam bikhai ase. Apuni ke bhal rakhi dibole mon ase. Hoile bi chon chukri khan yate kiman ase, kiman huni ase, etu mon te rakhibi. Satan para apunar ekdam moila kuri dise. Etu para baba laga, ama laga morom tu bi najani kena he, apunar life tu ki ase, phauri kena enika mangi thake. Tetya apunar life tu biya hoi. Discipline para harai jai. Baba ke bhoi nokura tu, ama laga kotha narakha tu, discipline te thaka ase tu na. Apunar jiban kun banaise? Apunar life tu kun para etu prithibi te pothaise? Tai logote etu pap kura ase tu na. Tetya apunar life tu ki hobo? Apuni najane. Etu karne chon chukri khan bi kunuba enika eko hisab nokuri kena, apuni nijor nuksan karne baba ama ke poisa eman jabardasti para mangi thakile, etu nohobo lage. Etu tu charibo lage. Aro naya jiban suru hobole koshish kuribo lage. Loishe, baba toh mon bikhaile bi jaise. Jaise, jaise, dur jaga te jaise. Poisa bishi ase tai dia. Ki khabole mon ase khaise. Ki kuribole mon taise kurise. Ekdam life toh misa misi moja para thakise. Hoile bi etu prithibi te ami khan manu uthai toh enika nathake toh. Ek din toh ahibo, ahibo. Homoi din ekta ahibo. Prabhu para apunar ke lesson dikhabo karne. Etu prodigal son, tai logote bi homoi din ekta ahise. Keneka? Khabole ekdam nathaka din ekta ahi jaise. Etu din ketia ahise? Tai logote birabole kon bi mon thaka nai. Kon laga ghor te bi tai ke rakhi dibole tai ke rakhibole mon thaka nai. Kile? Discipline nai to life te. Tai poisa thaka time te bishi manu logot modu bi khaise bola. Modu khabo, tai khan ghor te jai kena homabo. Hoile bi discipline nai. Itu manu ahile ghor sapha kuribo lage. Itu manu ahile enika he ami khan logot bi jhagara enika ulai jai. Itu to nanibo lage ho, itu to ahi nadibo lage ho. Mon te ase to. Hoile bi baba para apuni logot sathi banaise. Chokra para apuni logot sathi hoise. Nahibi kobole bi dikdar ase. Etu karone he apuni ke eneka berabole dise. Hoile bi sob manu para apuni discipline nathaka, discipline nathaka, apuni ke dikhi kena ekdom bhoi khaise, ekdom morom to harai jaise. Eneka thaka din te, etu khabole nathaka din to ahi jaise to na. Etu karne sob manu para bi tai ke charibole koshish hoise, chari dise. Dusra jaga ase, baba ama nai, relative nai, upai nai. Hoile bi Prabhu to kiman morom ase sabi. Etu din te bi tai karne jaga ekta Isor para dikhaise. Keneka? Ekta ghor para tai ke mati kena kauri sabole kam dise. Kauri sai ase. Titia kauri bhat kha to tai dikhi ase. Dikhi dikhi kena kauri laga dana tu bi tai khabole mon ase. Kintu kauri malik para tai ke tu khabole koa nai. To mon to ekdam bikhaise. Titia ki hoise? The prodigal son. Tai bi etu din te baba ghor te tai kiman shanti para, kiman moja para thakise, etu mon te yad ahi jaise. Tai tu sob mon te ahi kena bhabna ase, aru ki ahise? Ami laga baba ghor te, ghor manu he nohoi, hoile bi kiman manu hajira kam kuribole ahe, tai khan bi iman moja para, ekdam shanti para rakhe, thakibole de. Ami yate kele iman dukh te thakibo lage? Nohoi, ami bi tu nohobo. Ami rasta golti hoise. Baba ke maaf magibo lage. Baba ami ke lobo na nalobo, baba ami ke ghor te ahibole dibo na nadibo najane. Hoile bi tai ke ami maaf magibo lage. Ghor te jabo. Ami enika kobo baba ke, "Baba, apuni ke ekdam ami golti hoise. Etia apuni ke ami baba enika matibole niyom thik nohoi. Hoile bi apuna ghor te hajira kura manu kiman jon ase, etu sob para ami ke last number banai dibi, sobse chutu wala banai dibi. Hoile bi ami bi yate thakibole dibi." Enika kobo kona mon to ekdam bikhai kena baba ke bisari jaise. Tai mon te yad aha nishina, bhabna nishina, eni narakhi na dhuribole jaise. Ketia tai ke baba para dikhise, baba to ki hoise, gussa uthise na ke nai. Poila din para bi etia he aro bishi morom. Ketia baba para tai ke dikhise, baba bi polai kena ahi kena tai ke hug kuri dise, dhuri loise. Aro manu khan ke ki koise, "Notun kapra anibi, tai ke lagai dibi. Notun juta tai ke lagai dibi. Aro khoro katibi, tai karone program dangor banabo lage. Kile etu chokra to mori kena thaka nishina thakise, hoile bi aji tai jibon paise. Tai karone program dangor dibo lage, Ishwar ke dhanyabad dibo lage." Enika baba para he tai karone ki ekdam bhal kuri dise, ama khan sob jane, aro bishi manu bhag to yad ahi thakibo. Yate biswasi manu thaka, morom thaka biswasi manu, ami aji bi enika kobole mon ase. Apuni kiman tak Prabhu Jisur logot discipline para thake, apunar life to moja hobo, shanti pabo. Apuni ki program ase, etu pohonchibole paribo, etu ke dhuribole paribo. Hoile bi ketia apuni Ishwar ke chari kena jabo, apunar life to shanti thakibole napare. Bible ekta aro ami khan karone ami puri ase. Gospel John chapter 15, verse 6. "If you do not remain in me, you are like a branch that is thrown away and withers. Such branches are picked up, thrown into the fire and burnt."